Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko ikibazo abaturage bafite cy'ubwisungane mu kwivuza ndavuga mituweli de sante yasabye abayobozi kureba kwa kino kibazo cy'abaturage kinahangayikishije abaturage gituma abaturage batarya nibanywe ndetse nibasinzire kugira ubwo abaturage vugira yuko ibo ibyiciro nibidahinduka bazapfira mu rugo kuko nta mafaranga y'ubwisungane mu kwivuza abaturage babona. Nyuma y'uko Perezida w'u Rwanda yumvise ano makuru yuko abaturage baburije ibiciro wari mu cyiciro cya mbere akashyirwa mu cyiciro cya gatanu akazajya yishyura 20 yishyuraga 3,000, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yahise abikomozaho avuga yuko ibingibi bigomba guhinduka vuba. Ni mu gihe amaze kunenga abayobozi benshi bagiye batandukanye yuko bari gukora akazi kabo neza dore ko na bino birimo nimba umuturage wabaga mu cyiciro cya mbere bamufasha bakamushyira mu cyiciro cya gatanu murabona ayo mafaranga azajya yakuraho umuntu yishyurirwa ubwisungane mu kwivuza na leta ugiye kwita umushyira ku mafaranga ndetse menshi cyane unongere n'ibiciro. Bino Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabigarutseho abwira abaturage yuko ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza bigiye kukosoka kandi bigiye gusubira mu buryo bigasubizwa uko byari bimeze kubera ko ibingibi ntago Perezida w'u Rwanda yakwemera yuko abaturage bakomeza guhangayika cyangwa kuryama basinzire kurya ntibatuze bitewe nuko amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza yuriye. Bino Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabikomojeho avuga yuko abaturage muryame musinzire ndetse murye mu namwe iki kibazo agiye kugikurikirana kandi kizakemuka. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame asaba abayobozi ko bino babikosora mituweli bakazisubiza uko zari zimeze ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza bakabisubiramo ndetse bikajya ku murongo kandi bikagenda neza. Abaturage bashimira Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ku bwitange agaragaza cyangwa uburyo ki abitangira uburyo ki abakemurira ibibazo byabo. Bashimira Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ni umubyeyi ndetse baramukunda cyane kandi ikindi aragahora ku ngoma. Natwe Perezida w'u Rwanda Paul Kagame turamukunda kandi Imana ijye imuba hafi, Imana izamuhe kurama bitewe n'ukuntu yita ku baturage, akunda abaturage be, akunda igihugu cye. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame rero amashyi yose naye kandi ikindi tuzongera tumutore twongere tumutore aragahora ku ngoma. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame Imana ikomeze imurinde kandi imuhereze imbaraga kugira ngo uyu musaza akomeze atuyobore dore yuko atuyobora neza akatumenyera buri kimwe dore yuko gira inka munyarwanda buri muturage wese udafite amikoro aba afite gira inka munyarwanda aba afite amata. Umuturage wese udafite icyo afite Perezida w'u Rwanda aba hari kugira ngo amufashe. Umuturage wese ibiza byasenye inzu ze zigasenyuka arabubakira. Perezida w'u Rwanda abatishoboye abubakira inzu akabahereza ibyo kurya. Perezida w'u Rwanda ni umubyeyi aragahora ku ngoma. Rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yasabye abayobozi gukemura kino kibazo cyo bwisungane mu kwivuza kugira ngo abaturage atazongera kumva barekarama yuko ni bazapfira mu rugo kubera ko nta mafaranga y'ubwisungane mu kwivuza babona. Bityo rero bikosorwe kugira ngo umuturage abure ubuzima bitewe na system yashyizweho. Ibingibi rero byahinduka vuba vuba hagashyirwaho system nziza cyane kugira ngo abaturage bisange mu cyiciro cyabo ndetse n'abandi bisange mu cyiciro cyabo. Bityo rero abaturage bishimiye Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ku bwitange ndetse kubwo abatekerezaho. Ngayo nguko rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame mu gusaba abayobozi ko kino kibazo bakikosora bayakije yombi bavuga yuko iki kibazo bagomba kugikosora byihutirwa vuba na bwangu. Urumva ko bizagira igihe cyo gutanga amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza ibintu byarakosotse. Ngayo nguko rero amakuru yacu tuyasubikira hano. Amakuru nakagaruka nimba rwo bwa mbere ugize kuno muyoboro kora subscribe ufungura inzogera. Iyo ngo yari amakuru cyangwa ryari ijambo rya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yagishije ku baturage uko ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza tutasubikira hano. Turabakunda cyane, Imana ibahereze ubuzima buzira umuze. Amakuru nakagaruka.